Bankada PLP preokupa ho apoiu solidariedade Governu Timor-Leste ba provínsia Bali, Indonézia, ho montante 2,5. Xefe Bankada PLP, Deputada Maria Angelina Sarmento hato'o preokupasaun ne'e relasiona ho apoiu umanitáriu dolar amerikanu millaun 2,5 ne'ebé Governu Timor-Leste fó ba provínsia Bali foin lalais ne'e. Nia rekoñese, povu barak mak preokupa no lamenta apoiu Governu Timor-Leste nian ba inundasaun iha provínsia Bali, Indonézia. Tanba daudaun ne'e, povu RDTL rasik, barak mak sei hasoru situasaun hanesan ne'e. Governu la halo polítika di'ak, haree timoroan nia moris, maibé fó liu solidariedade ba nasaun seluk ne'ebé iha liu kondisoens, ida-ne'e hatudu katak governu prefere liu fó solidariedade ba nasaun seluk duké nia povu rasik. Nia kestiona, loloos orsamentu hirak ne'e tau ba setór saúde, edukasaun no hadi'a kondisaun merkadu ba negosiante sira. Apoiu ba inundasaun iha provínsia Bali, Indonézia. Ha'u hanoin povu barak preokupa no lamenta tanba ita-nia sidadaun sira rasik ne'ebé hela iha rai RDTL ida-ne'e, barak maka kuandu hasoru situasaun difisil iha sira-nia moris, iha sira-nia ekonomia loroloron, dala ruma loron ida sira kisi kabun la han atu bikan ida. Maibé ita-nia governu la halo polítika ida di'ak atu bele haree ita-nia sidadaun sira-nia moris, sidadaun sira-nia direitu ba moris, sidadaun sira-nia direitu ba vida ekonómika, ita la haree. Ita fó liu solidariedade ba país sira seluk ne'ebé ema iha liu kondisoens, ema nia saida, income, ema nia reseitas atu bele sustenta sira-nia estadu. Mas iha momentu sira hanesan agora, 2,5 milhões ne'e mak ezemplu se ita fó karik ba populasaun sira ne'ebé fa'an sasán iha merkadu Taibesi ne'ebá, hodi kria kondisoens ba sira, sira bele fa'an sasán para bele hetan paun fuan ida hodi tau sira-nia bikan leten. Ha'u hanoin sei di'ak liu. 2,5 milhões ne'e ita fó karik ba kria kondisoens ida di'ak liu ba Hospital Nasionál Guido Valadares ne'ebé ema mate kada fulan 130, 140 e tal pessoas ne'ebé mate, karik di'ak liu. Sasán ita-nia matan laran ita la haree hetan, sasán ema seluk nia moris iha nasaun seluk ita haree hetan sá. Diplomasia hotu-hotu ne'e la presiza tenke ho osan. Se diplomasia ita bele halo ho osan karik, Timor ne'e nasaun barak bele tau osan hamutuk fó ba be país sira ne'e, fó ba Indonézia, para ita-nia ukun-an ne'e mais sedu liu. Agradese tanba inisiativa ida-ne'e, maibé seidauk momentu oportunu. Hakarak dehan katak governu iha kbiit tomak atu solidariza, maibé momentu mak la oportunu. Portantu, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, iha loron 12 fulan Setembru tinan ne'e, aprova projetu rezolusaun ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, autoriza doasaun ho orsamentu montante millaun 2 ba provínsia Bali. Apoiu ne'e ho intensaun atu fó asisténsia umanitária no rekuperasaun ba populasaun iha Bali ne'ebé afetadu husi inundasaun. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.